Mushana Productions. Omwana w'obwengye, omwana w'obwengye, yaaruga aha ishomero akahika omuka naakora emirimo ayamba abazaire be. Naataha amaizi nkaanye omwana w'obwengye. Naashenya enku n'obundi aza kuriisa, akama ente, ayozya ebintu, ayerera embuga. Omwana w'obwengye naayamba abazaire be. Nyowe naaruga aha ishomero naataha amaizi ndiyo ninza kuteeka nyambe abazaire bangye. Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye, ogyende kurungi. Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye, ogyende kurungi. Bana bangye, mugurukeyo aha ishomero, mwebare okwega, kandi obwegyese n'ekintu ky'amaani. Bambe mushome mube ab'amaani. Omutima gw'eihanga n'education. Bana, mbagambire, eihanga niryenda beegire. Omwana ngugo, Kanyanta abe naakweshengyereza. Omwana nookireeba taine nkojo. Naamukuheereza ataine nkojo. Naakweshengyereza, ndeeberera omwana wangye. Egi eshweta. Niinyija kuguma nyije nkureebeho, waahurira? Naatsigara ninkukunda. Kare ka tugyende, tugyende mwana we. Nka mwenu we bari. Kamariza. Kamariza, iwe ori nkahi? Omuka nibakweta. N'enki ku otakwenda kutambura waaba ki? Turi kuhika ere twarengyera hariya aha mushozi guriya. N'enki waaba ki? Taata, naatiina. Waatiina ki? Nimpurira abaana aha ishomero nibagamba. Ngu aba step mother nibabonabonesa abaana. Eeh ngaaha tikwo kiri, ninkuraganisa niinyija kukwemereraho. Nyija kukurwanira eihato, nyija kwemerera naiwe. Tihaine ekintu kyona ekiraije kukuhikaho. Wahurira? Ija tugyende, reka kutiina. Taata nokindaganisa? Ninkuraganisa. Kare ka nkwesige. Webare, tugyende. Rahuka tugyende. Kamariza raba tugyende. Aa nyine eiruho. Oine eiruho? Ee. Omutsigazi osiibire ota? Nasiiba gye musiiza we wasiiba ota? Ee, na ninkushaba twizi tokunywa bambe ompeere omwana ogu anyweho. Ee, amaizi n'ag'esente niinyenda sente. Ee, omwana niwe arikwenda kunywaho kyonka. Ninkimanya kwonka manya nanye nagagura esente kandi gariyo nigakora emirimo yangye. So waaba noyenda amaizi nompa esente. Zingahi? Nompa siringi ekyarukumi kyonka. Nanyinemu ekyarukumi reka nkuhe ekyabitaano nsigaze ekyabitaano. Nyina siringi oru ahabw'okuba nanye ngaruke nze kutaha agandi amaizi nkatsise obudongo bwangye. Kandi waaba nompa sente, mpa sente orahuke nyowe ndi bize. Kare toora. Kare mumpeere kimwe munteere ahaiguru aho tureebe. Oyo mwana anywe amaizi. Anywe amaizi. Eh, eh, iwe mushaija we tikiiza ogu omwana kunywa aga amaizi. Aga amaizi ni mabi munonga. Aga amaizi n'amarofa. Gareebe. Iwe se aga amaizi wagatankara. Amaizi nagataakuriire omu kidiba kyangye. Hurira. Aga amaizi ente niziganyweramu. Abaana nibaganaabiramu. Hmm? First of all tigateekire. Eh? Nigabaasa kukureetera endwara nyingi, it may lead to a lot of problems. Eh? Mosquitoes breed from this water. You might get typhoid, malaria, eh? Endwara nyingi otakaganywa. Mosquitoes breed from this water. Hmm? Aga amaizi ni mabi munonga. Nywa amaizi ga nikwo nkukozesa nafiire kandi okampuriire. Niiwe ori omu nshobi. Aga amaizi tigariho omuto ninga omukuru, niiwe nigabaasa kukurwaza. This water is too bad, you see. This water is too bad for your life. Hati noomanya iwe omushaija we? Ego. Ka mbatware owaitu, ogwo omwana muhe eky'okunywa ekihikire. Eh, webare. Aga amaizi ni mabi munonga. Hati omutsigazi tikyakumanyisa kumpa esente zangye. Esente za ki sebo? Esente zagiire omu nshaho yangye ngu ndizirugamu. Mpa ekyarukumi kyangye. Mbwenu shi hati kaataganywa, mpa ekyarukumi kyangye. Nikyo naanyinemu kyeki kyonka. Nyowe naataire esente omu nshaho zangye ngu nizirugamu. Ndi na bize nangwa nyowe mureke kunsiisira obwire. Aga amaizi ni mabi munonga. Mbwenu ekyarukumi kyangye wakiinyima? Tikiriho. N'obu rwakuba orwigara tinkurukuha nyowe naataire omu nshaho. Ee sebo ogyende gye. Kwonka waatomeera mutsigazi. Maama. Maama wasiiba. Nasiiba gye, wasiiba ota? Nasiiba gye. Ye, kashaba abantu aba. Nababugana omu muhanda, kwonka ogwo omwana yariyo nakunywa amaizi amarofa. Hati nikwo kubagira ngu ka mbareete omuka tubahe ekyokunywa ekihikire. Ahabw'okuba ago amaizi ni mabi munonga, ente nizinyweramu, abaana nibanaabiramu. Cwa otaahe omu nju obareetere akashera. Osiibire gye? Yego. Musiibire mute? Turiyo. Ye. Muraruga nkahe? Taata nituruga enyima y'ekishozi ekyo ekiri aho ahanyima aho. Okwo okwo ahansi okwo. Mbwenu ni buhooro yi? Haza ni buhooro, kwonka ku tuhika omu muhanda omwana agira eiriho, aba yaaza kunywa amaizi gatateekire, omwishiki waawe ogwe niho yaizira, kandi mbwenu mwebare kushomesa omwana ahabw'okuba yaatwegyesa n'ebi twaba tutakumanya. Otakamanya ngu amaizi gatateekire nigarimu oburofa nigabaasa kukurwaza omunda. Mbwenu mwebare kushomesa omwana. Kare bambi. Iwe mwishiki we, reetera abantu obushera. Reka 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 otabunywa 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 aba bomunoho obushera nabankahi? Taata nababugana omu muhanda kwonka ogwo omwana yariyo nakunywa amaizi amarofa. Ekyokugira ngu nkwombeke aha muhanda nikimanyisa ngu ebintu byangye oriija orareeta okuriya owakuriya mbwenu omuhereze ebintu byangye. Garura obushera bwangye omu nju. Haza iwe otanyegyendesereza iwe na muhara waawe. Mwaba mutanyegyendesereize. Eka yaawe tezaawa. Kwonka iwe ori mushaija wa kika ki orikubaasa kutamburana n'omwana otaine warishingi bitaano? Mbwenu shi ku ogira ngu waabareka baanywa akashera, waaraba ki? Ijo ryawe orikuba orutware kuriya, orikuba okure naarwiha kuriya akahamba mpaka. Nyowe nooza kungwaho. Hati nyowe ahabw'okugira ngu nkaza aha muhanda orikwija hoona kumuha ebintu byangye. Tasobisire omu nju omu. Ijo kwata ijo kwata orikuba otware kuriya ekiyungu. Nyowe mwaba mutarisitiriize kuba ebinga mwena nimugyenda. Ijo oiheho enku orutware omu kiyungu. Oruku rwa mpenda narwiha akahama mpaka. Hati ahabw'okugira ngu nyowe nintuura aha muhanda. Nyowe tobendereza nakyo kutuura aha muhanda. Orikwija yaaba naruga oku waruga nkahi waruga nkahi mutoore. Orabe narabaho waruga nkahi waruga wabyo. Ekyo n'ekihato ekitarikwenda ngu abantu nangwa banywe akashera. Kutuura aha muhanda ekikumanyisa ngu ebintu byangye bikyengire bityo. Nyowe mutakiziza kuja kwita omuntu aha. Nyowe mbagambire. Washusha okutuura aha muhanda ebintu byangye kabyaho. Nyowe ekyokugira ngu nkombeke aha muhanda tikikumanyisa ngu ebintu byangye bisiisikare bityo. Boona abaana. Boona abaana. Wabi taata. Nooza? Ndiyo ninza kwoza emyenda. Boona abaana. Ebyo n'ebiki? Noogita hi? Boona abaana iwe waruga aha ishomero egi eshaaha. Niiwe orimu n'okwoza? Oba otakoogize egi shaaha. Banza oreete aha ebintu ebyo. Reetaho ebintu ebyo aha. Naakugira ngu garuka aha. Rekwa aha kanogyera k'ekinyatiri rekwa aha. Dore ku wayombera akashera akashera kari mu nkaya wagura enyama titwagirirwa buzima bwona. Nagamba aha biki yokya nawe aha. Hati nkimwe nimunyamba ki? Fundura nimunyamba kimwe. Warenda ngu tukuyambe ki? Fundura ho. Kutekyera okarya urinda kyo ki? Nyowe nkakugambira iwe omukazi nokungwaho nokungwaho nyowe. Hati niinyenda buri kimwe okiteeke aha, ekindi okiteeke aha. Haza omu bwangu niinyenda kugyenda gye, tinyine bwire bw'okushiisha. Da. Hati nk'eki nkwenda kubuuza, jaketi zangye yaanazita. Yaanakuzitwara aha Kuzozya, kuzoza. nooziha omwana ngu abe niwe yaayozya. Ayi yazoza tizikutukura. Naawe ngu emyenda yoona giihemu, ogiteeke aha, yoona niinyenda kwetegyereza gye kurungi ekirikugyenda omu maisho. Rekukaho! Nakugira ngu iwe kimwe okiteeke aha, ekindi okiteeke aha. Niinyenda kureeba ekiri omunda. Reero mbwenu aga n'amaka. Aga n'amaka. Ah! Yazooza tizireera. Emyenda nakugira ngu gume oguteeke aha ogundi oguteeke aha. Reka kubirunda hamwe. Ogume oguteeke aha ogundi ogute aha. Beitu iwe kyana. Noona orikunteeza omwana. Eki orikumugambira takakikora. Ah, ningira nooreeba. Nituura ninkugambira ngu omwana gwangye nintsiga naateekaho ebaafu ishatu, nshangaho ibiri, nshangaho emwe. Hati eki niki? Mbwenu omwani gukagyendera muri ako kashera, muri ako Boona ba, kakaya. obushera bwa nobuta. Ninza kubunywa. Wa nooza kumunywa, wa n'okumunywera? Aha iziba ndikwoza. Ningira nooreeba. Ngu hati y'obunywire. Hati boona abaana, nyowe okureeba nkashoma. Nkashoma naafuna diguri omu agriculture. Hati iwe omwana wa siniya tu tokankiza bwengye. Tokubaasa kunkiza bwengye naagamba nkiri n'okuwasigaho enshaho. Garura obushera bwangye omunda. Naanakireebire amagyezi agu agaakuremesa kumanya ngu ebitabo biri aheeru okataaha omundu sipiidi sipiidi okarugamu. Naanakyetegyereza. Garura obushera bwangye omunda. Waamara waamara yunivasite n'akashera. Ninza ntuura ninkugambira nti mukazi we omwana gwangye ka nintsigaho ebaafu ishatu nkashangaho emwe nigugyenda guta? Hati mukuba nimuza aha iziba muguteeka omu baafu mugutwara. Mbwenu waashangamu omwani nanga waashangamu enkaaya? Mbwenu hakuhabeeramu enkaaya omwani gubura kuzamu? Ahi mukwibira enkaaya nihabura ku mazima. Twatushigishire obwaki? Tobw'okunywa. Nyowe nambwenu kangire omwe naija kunguha nyowe mbagambire. Mwaba mutari steady omwe nakunguha iwe na muhara wawe munyegyendesereze nyowe. Aha, aga n'amaka mabi reero. Omwishiki wasiiba ota? Nasiiba gye sebo wasiiba. N'enki ka noomagamaga nooronda omuhanda waabura? Hoona omuhiihi haine ow'okubaasa kundangira eiziba? Eiziba, eiziba. Waaba nooronda eiziba? Mbwenu nooreeba waatooraho ogu omuhanda gwenyine ogu naareeterwamu? Then waashuumira aho henyini aharuguru omuti ogu orikureeba, then omu maisho g'ogwo omuti hariho hariho omuhanda nigushuumira aho, then ahansi aho omu kahanga hariho amaizi. Hariho engyera y'ekisharara niho orikubaasa kubugana nk'amaizi. Kare webare. Bye mwishiki. Bye. Kamariza. Kamariza iwe ori nkahi? Omuka.